اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Нузгьатул Муттакъин гьадис китапдан 71-нчи гьадис, уьчюнчю гьадис Аллагьгъа къоркъмакъны бёлюгюнден. عن ابن مسعود رضي الله عنه. Ибн Масъуд, оьзюгер Аллагь рази болсун, айтды: أن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта туруп бола эди. Не деп? اللهم إني أسألك الهدى. Аллагь, сенден тилеймен мен тюз ёлгъа тюшмекни. Гёремисен? Аллагьдан тилеме тарыкъ тюз ёлгъа тюшмекни. والتقى, Аллагьдан къоркъмакъны да. Я Аллагь, сенден мени къоркъагъан эт. То есть гьарам затлардан сакъ болагъан этип, сени сюеген этип. والعفاف والغنى. والعفاف, ай, саламат турмакъ. То есть сагъа гьалал тюгюл затлардан, гьарам затлардан. والغنى, байлыкъны да тилеймен. Ай, ярлы болмакъ макъталмагъан динибизде. То есть бай болмакъ деген мунда мурат нафсинг бай болмакъ. И инсанланы къолундагъы затгъа харлы болмамакъ. Бай болмакъ дегенде миллиардер, миллионер болмакъ тюгюл. Ону тилегиз деп айтмагъан. Гишилер харлы болмамакъны тиле Аллагьдан. Оьзю-оьзюнгден мурадынг бите, и бирдагъы нафсинг бай болмакъ. Нафсинг бай болмаса да, нече миллионларынг болса да, бай болмайсан тюгюлмю? Не затланы тилеме тарыкъ Аллагьдан мунаны? اللهم إني, Есим Аллагь, мен тилеймен. أسألك الهدى, тюз ёлгъа тюшмекни. والتقى, ай, къоркъмакъны. والعفاف, сакъ болмакъны гьарам затлардан. والغنى, байлыкъны. Биле алма тарыкъ шу дуаны. Шу гьадис англатды Аллагьгъа ялбарып тилеме тарыкъ экенин бары да гьалларда. Гюнагьлардан сакъ болуп болмаймысан да, ярлымысан да, тюз ёлгъа тюшюп болмаймысан да, шулар бары да яман сыпатлар. Яхшыларына шулай тюшмеге Аллагьдан тилеме тарыкъ. Шу сыпатланы гьатта пайхаммарлар да тилеген сонг, Аллагьдан бек билеген, то есть Аллагьны ёлун лап бек билеген, Аллагьдан лап бек къоркъагъанлар бизге дагъы да бек тилеме тийишли. Гьали гелейик 72-нчи дарсгъа, дёртюнчю гьадис Аллагьдан къоркъмакъны бёлюгюнде. عن أبي طريف عدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه قال. Бирдагъы асгьаба айта, Гьатим Таи деген: سمعت رسول الله, эшитдим Аллагьны элчисин, صلى الله عليه وسلم, айта туруп: من حلف على يمين, бир затгъа деп ант этсе дей. Бир зат этмеге ант этген. ثم رأى, сонг гёре, أتقى لله منها, шону этмей къоймакъ башгъа затдан артыкъ гёре. Шондан эсе артыгъын гёре. فليأت التقوى, шу Аллагьдан къоркъагъан затны этмекни артыгъыдыр. Гьали масала, ант этген эди урмагъа. Аллагьу Таалагъа артыгъы не затдыр? Урмай къоймакъ. Ва мен ант этгенмен ургъунчагъа урмай къоймакъ артыкъдыр. Шу башлап этген анты бар эди чи, шогъар капарат чыгъарып къойма тарыкъ. Нечик де ачувлангъан вакътиде адам айтып къоя. الخامس. Бешинчи гьадис Аллагьдан къоркъмакъны бёлюгюнде, 73-нчю гьадис Нузгьатул Муттакъинден. عن أبي أمامة صدي بن عجلان الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эшитдим деп айта бу Багьили. يخطب في حجة الوداع, ахырынчы савбол гьажда хутба эте туруп, ай, насигьат. فقال, айтды: اتقوا الله, Аллагьдан къоркъугъуз. وصلوا خمسكم, беш намазыгъызны къылыгъыз. وصوموا شهركم, Рамазан айда ораза тутугъуз. وأدوا زكاة أموالكم, сизге борч этген Аллагь малларыгъыздан чыгъарма тарыкъ закатны да беригиз. وأطيعوا أمراءكم, ва башчыларыгъызгъа тынглагъыз деген. Башчыларыгъызгъа тынглагъыз. تدخلوا جنة ربكم, сиз Аллагьыгъызны женнетине гирерсиз деген. رواه الترمذي في آخر كتاب الصلاة. Гьали бир моменти бар мунда. Башчыларыгъызгъа тынглагъыз деген заманда, о англашылмай ондан, не яман зат этсе де, не яман зат буюрса да, гьа, межитлени бузугъуз дей, шариатда ярамай затны айта, этигиз дей, этмейбиз. Мунда тарыкъ борч бола, шарты бар. Гюнагь тюгюл затдан буюрса. Гюнагь тюгюл затдан буюрса, шогъар тынглама тарыкъбыз. Например, буюра, ораза тутугъуз палан гюн барыгъыз да дей. Янгур тилеме сюебиз дей. Шо борч болуп къала бары да бусурманлагъа. Аллагь салгъан борч бола чы Рамазан айда йимик. Уьч гюн ораза тутугъуз салай Дагъыстанда халкъы деп, например, муфти айта. Гьали яман затдан буюрмады чы, яхшы затдан буюрду. Себеби янгур тиленме сюебиз. Бары да бусурманлар шо Рамазан айда йимик ораза тутмагъа борч бола. Гюч чатагъан адамлар. Башгъа яман затдан буюрса, вассалам, ваккалам деп къоюп къоясан. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.